Hawu, ncane. Hayi namhlanje uyalala e-TV room. Uyolala e-TV room? Asekushayela ncane namhlanje uyalala e-TV room. Kaloku ukhumbule ncane hamba kaloku namntana uvumile kuyeza seke wona enthungu. Hayi ubothi uyadlala. Last weekend wongidumbulile. Ncane. Namhlanje ufuna ungithi awungeke. Last day ncane ngibona last day. Hayi. Kwakuyi last day ngokuya. Wathi last day nangokuya. Hayi. Ncane. Okay. Ufuna ukuyeshisa ncane. Ngishisa kanjani nginamandla? Hayi. Awena ncane. Ungazothi hayi. Ungalinge nje. Hawu. Ncane. Bamba la. 140. Apho ngiyophinda. Awu. Bengingabona uba ngaphandle kwakho mnceke. Room to my room. Hayi ngebuye. Hayi, uzobuya ekseni. Uzolala ekseni, wena lala ebusuku. Mina ngizolala ekseni. Nceke yami. Awuzokwenza njani yakwazi ke wena? Hayi. Manje beyindlela manje ngimhlangabeza lo ngidebo yabo. Hayi, khule. Room to my room. Room to. Kukwenu la. Kwami kuseshisa. Hayi kwakho kuseshisa. Hayi kuseshisa. Isho kanje le ntombi yakho ufike namhlanje. Awushaya ngenye into namhlanje. Hayi, Uthi namhlanje. Uyadlala. Izolo ukuze nompi. Bendlela lapha. Hey, Sulbani. Sokuvibani. Uyaphi? Uyahamba nje uzibona into yenzeni flophile manje malanga ngehlo. Hayi imali ngiphe yona nje hayi. Imali. Hayi malami ngiphe yona le mali ukuthi uhambile wangahambi. Hayi. Masiyacabanga. Ihambe mali. Hayi, ngiphe yona le mali. Ukuthi uhambile wangahambi ehambe mali. Chisa. Achachiso yakhona ndizolala ndodwa gqiba kuphumisa intombami zisimali. You're all I'm feeling.